Tööotsi lemmik . Erinevalt mänguasjadest on lapsed tujukad ja saavad millalgi vanaks . Miski ei sea Woody ja ta sõprade kodu aga suuremasse ohtu . Kui üks tõeliselt ebaharilik , imeliku olemisega kahvel . Need on sinu sõbrad . Megavägev seiklusmulta kogu perele . Lelulugu 4 eesti keeles . laupäeva õhtul kell 19:30 Kolmes .